Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, siamo su Modern Warframe insieme a Andrea, Gabriele e Maurizio Sì, che abitiamo tutti via Sì, non è impossibile Sì, ma vi ho sboro No, ma sono appena spaurato Ha detto Cos'è sto qua con la scopa? No, ti ha preso la mia arma Raga, c'ho il pompazzo sgravatazzo e non ho paura di usarlo Eh, il problema è che ho lo scudo ma non ho armi Ah, ti stupro Oh, ho trovato il lancio granate Eh, guarda, ci sta pensando già Ciccio Sudato Dove siete ragazzi? Non te lo dico Ah Ok, uno rotto Sì No, vai a truota Non voglio questo No, bastardo Sono scavato, dove è che sta? No Ah, succhia Succhia lo sinto No, succhialo Ma succhiatelo tu Chi è che sta andando nel mio castello? Eh, mo ti entrano, Gabriele No, ha preso Ha preso il No, che è Aspetta Aspetta Ma avete Ma voi avete il pompa laser? Sì, io sì Ma dove si Ma dove si? Il pompa laser sta nelle mie mani No, non lo prendo Non lo prendo Non lo prendo Dov'è che sta? Ciccio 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 E' una casa Ti dà un indizio E' una casa Ma ci stanno meno le case qua Vabbè, è una casa lunga Anzi, è una casa di legno Ti dico quello Ciccio vuole assaggiare un po' di banana qua Oh no No, gli ho spaccato la bottiglia in faccia Ma è vero Corri, corri, corri Cos'è quella spinta? Sprint boost galante Amica, chissà, cacà Mi non ha passato Sì, non mi fai niente Non mi fai niente, sì Ok, così Madonna, che è scarso Andrea che è uscita alle 11 C'è l'1 Infatti, che è scarso Aspetta Ho trovato la mia arma preferita Sì Ciccio, sudato e andato Eh, giccio, sudato e andato Hai fatto pure la rima Ragazzi, ho trovato una spada Uh, che bella starma Vedete queste supposte rosse Raga, vedete queste supposte rosse No Madonna, tecci vendolo Ah, la spina del pesce Raga, ma dove siete? L'ho appena preso io Tu ti ha fottere le armi a Gabriele Oh, oh, oh Gabriele Aggressivo Sì, ma Gabriele Vai più Cosa succede? Ah, ma è Maurizio quello No Eh, a me è qui la festa Mandatevele via No No, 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 no C'è Maurizio con la sciabola C'è Maurizio con la sciabola Vai via Maurizio Oh, e dai Ma non ho in due Dai No No, perché ho lasciato il coso? Vai via Perché? Perché esiste lo scudo in questo gioco? Perché esiste questo Perché esiste sto gioco in questo scudo? Vai via Dai, non ho armi Madonna, ti ammazzeria Vai a pugni se si potesse Ma vieni qua Raga, io devo correre più forte Eh, corri più forte che poi Arrampicati su sta questa cosa rotta Oh, un'arma, un arco brutto Perché mi ha resettato tutto? Raga, ma a me ha resettato tutto Cioè mi ha portato sopra No, vai via No, vai via Eh, Ale Vai via No, regalo, ma Quando entra nel... No, vai via Ragazzi, lo sapete dove sono? Fai nella... Nella spina del pesce No Vai via No, vai via No, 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 no No, no Ahia Vai via Sì La spina del pesce Ti ha ammazzato Allora, dov'è l'arma preferita? Corri Più veloce Ok, ho preso la mia arma Ragazzi, ho un bel cannone Oh no, il cannone Che bene che mi hanno mandato Non credo, non credo che ti convenga tanto Ho un po' un passo sgravatazzo Non ho paura di un sazzo Amici Sì, ma dove ci trova? Amici Eh, ce l'ho io Mi spavano, mi cazzo Cos'è? Ragazzi, ho il cerchino Dov'è che è stata? Eh, Ale Eccone uno No Sto vogliando, Ale No No, perché ballo? Perché ballo? Perché ballo? Ma come ballo? Eh, quando primi due tasti insieme Ti fa in terza persona Dove sei? Oh, shit Dove sei? No, ciccio Mi vuole fare male Eh, sì Falli male Falli male Falli male Eh, se va Io ho una pozione Non ho paura di usarla Molto figo Arrivo a rompere Eh, Ale Che? Sto cantando No, scusami Ti entro in casa Col pompa Ti sono entrato Con il pompa Chi è quello che sta runnando Per sta mappa Ah Ti entro Ok, ok, ok Andrò contro Andrea Che è un bastardo Sì, ma Andrea è un bastardo Va a prendere Va a prendere Lo scudo Il triplo scudo Il doppio scudo Le pozioni scudo Al massimo Al massimo Porco due Ma? Ma? Ehi No, vai via Ma vai via Ma vai via Dai, ma no Ma dove stai Lo spawna Del pompazzo sgravato E ce l'ho io Non spawna Fin quando È una È una casa lunga È una casa di legno Lunga Non ce ne stanno Ma come no Madonna Esplodi Mole Ma vai a farti fottere Ma succhia Ah, comunque Maurizio ti dico Che è uno Spawna De lanciagranate Ce l'hanno E lo spawna Che detto, ti dico che è Qui, eh, se è Cri, Maurizio Lo spawna De lanciagranate E dove ti ho chillato Basta No Hai capito Ma no Ma no Ma E' una trombazza Ma del pompo O della sciagranate E' una trombazza